tarafı? Bill Clinton, Muhammed Ali Klein, Marilyn Monroe, Mona Lisa. Ev jî kî ye? George Washington. George Washington. Ev kî ye?